Hello, bayapsong, jotono sari kaham. Haino hai lamsogo, bahai tongbai, uansugo norok jotono kaham no tongbai nainai. Bayapsong, tini ang norokni swkango kok tubui phaimani hinkhe abo se chwng jotono sinio 47 Ambassa constituency ni borom gwnang MLA Chittaranjan Debbarma siniya kebo tora tong, jotono sino. Tini bini kokno no chwng kisa salaiano. Kwbangma borok o jora abohai hinwi salai tonglaio, tamo hinkhe je MLA jiti phuruni simi bono kuno public bai touch wngmani nukliya, kuno Tiprasani hamkrai khlaimani nukliya, bo khoroksa MLA. Phiyaba o jora parao kaham hamya saboni tamo problem, tamo nangwi tong, aborok mungsa phano cherwi bono naimani nukliya. Borok kwbangma abohai kok salai tonglaikha. Kok salai tonglaikha simiya, abo jeta kubui kok. Chwng jephuru bo win wngo, aphuruni simi chwng bono chwng Tiprasarokni bagwi seba khlaimani, Tiprasarokni bagwi kok samani chwng mungsa phano nukliya. Abohaino tini borokrok yesi sulai tonglaikha je MLA Chittaranjan Debbarma amsukno mothano hamjakliya hinkhe, amsukno ancholik dolno hamjakliya hinkhe, tini je o dolni wngwi election o bachaui Ambassa constituency no je 47 jitimani, o MLA no tamoni bagwi resign riwi nogo achugwi tongya wng. Tini kwbangma borok abohai questions khlailai tonglaio. Khlailai tonglaio. Tini aboni bising bising bo direct o bo Facebook video swnamwi bo upload khaiya, bo tamo khlai sui sui bo Facebook o upload khlai tongmani chwng kaisa chwng nugwi mankha. Bo tamono upload khlai, chwng obo porinai, norok bo nugwi mankha na Facebook, YouTube, bebak jagano abono twiwi borokrok kwbangma kok salai tongmani. Na tamo Chittaranjan Debbarma bo actually yakar kha Tipra Motha. MLA ni bagwi simi da bo achugwi tongwi tongkha. Bo amsukno hamjakliya hinkhe MLA pod tamgwi yakarya. Chwng lai thangnai TTAADC election ni jorao bo chini borom gwnang montri Animesh Debbarma bai kwnwi borom gwnang MLA Chittaranjan Debbarma no je BJP ni candidate Bimal Debbarma Kulai Champar ni bini wngwi chwng camping khlaimani chwng o mangpili rok bo chwng nugwi mankha. Haiya da? Phiya abono nugwi bororok teibo jolijak kha hai se. Public teibo bokhorok tungjak kha hai se. Tar mane no public aro no uansuk laikha baksa, MLA Chittaranjan Debbarma tabuk Motha kwrwi kha. Bo direct BJP thangwi paikha. Tamoni bagwi bo phang phang BJP bo feel khaiya hinkhe bini MLA pod ni bagwi se bo tini phang phang nukjagwi BJP o samung tangya hinwi. Omo hai khe bo kok salai tongo. Phiya ba bo direct nukjagwi kok saya phano bo bisingtwi BJP ni wngwi no samung tangwi tongo. Abo bo borok kok salai. Phaidi hinkhe bo tamo post khlai bini Facebook page o, chwng abo pori nailai. Bo aro sao bini Facebook page ni mung to norok jotono sawi mano, sawi maya hinkhe norok thangwi nai mano, screen o rijak. Chittaranjan Debbarma hinwi swijak. Bo aro kaisa swimani chwng abono pori lainai. Tripura o Regional Party 2021 achaimani, phiya TTAADC o 2021 ni power o phaima yagulono Tipraland State sanmung sanliya. Tini development ni mung, development ni kok se sasio. Tiprasa lukurok bode o party ni hahai no de Tipraland State sanmung yakar kha hai de? Kebo phano o party no swngya de tamo wngwi Tipraland sanmung yakar kha? Tini bo Tiprasa media bo omono twiwi swngmani khwnaya kho. Tai party bo omono twiwi tini bo saya kho. Hinkhe sabo khlaikha, jesuk dakti khasio aswkno kaham. Aswkno kaham. Aro paithago swikha bo, Jab jage tab sabera. Jab jage tab sabera. Khe bo sao, bo sao je Tipraland sannai rok tabuk sanliya. Tabuk khai development ni kok si sachio. Development ni kok si sachio. Oboni swkang tei kaisa public je sawi tongmani je MLA Chitto Debbarma belai attitude, belai ego, buini no khananani thangya, bo baithangni kok simi bo khanarinani muchungjago. Bo dolni kok khanaya, bo dol bai tongnani rwngya, bo public bai tongnani rwngya, public no hamjaknani rwngya, belai ego, sak sakno torjago, sak sakno sijago, sak sakno belai sikitto hinwi bo uansugo hinwi abo hai khe kwbangma public bo chwng sawi tongmani khwnao. Haiya da? Norok bahai ma tongo ang sawi maya, phiya ba public rok kwbangma borok abo haino sawi tongo. Phiya chwng nai naikhe nugo, nugo kuno public bai bono free babe chwng nugo chini Tiprasa rokni bisingo MLA tongnai, MDC tongnai rokni bisingo jotono public bai free, public ni tamo problem tong, bo amchaio school hamya, bo amchaio lama hamya, abono twiwi chaitokmani chwng nugo. Public bai free mind khe kok samani rok nugo. Hai phano borom gwnang MLA Chitto Debbarma no khai abo hai khlai bo chwng kok samani bo chwng phang phang khe chwng nubo nukya kho social media ni bisingo bo. Obo jeta public samani obo kubui kok. Ang bo abono accept khaio 100%. Hinkhe abono borok sawi tongo, amsuk ego borok public ni bahai khe seba khlai mannai. Amsuk attitude borok public ni bahai khe problem buji mannai. Amsuk sak sakno torjaknai borok, sak sakno rungjaknai borok, sak sakno sijaknai borok, amsuk sikitto bekti hinkhe bo tini tamni bagwi abo hai wngwi tong. Tini kwbangma borok abo hai salai tong. Je bo sao Tipraland sanliya. Tabuk je nugwi tongmani chwng. Bubagra Delhi thangwi Tiprasa Accord abono sign khlai laikha. Abo hai khlaino Delhi ni simi sawi rohorkha 6 mas norok kuno choba ta khlai. Siring khe tongkha, aboni yagulo choba khlai laikha. Phiya ba siring tabuk suk jora 2 bosorni kwbang lai thangkha, accord implement wngya. O accord o tamo tamo tong? Chwng obo bubagra o srai srai saka, chwng social media ni bising rogo bo chwng kwbangma nugwi mankha. Tipraland, Greater Tipraland sanliya emon kono kok ya. Sanwi tongo, sawi tongo, abo to tabuk bo choliwi no tongo. Choliwi no tongo. Hinkhe sanliya boro tongkha. Hinkhe naidi, Ambassa hai jagao kwbangma norok thangwi guriwi naidi, Ambassa jeta constituency. Aro chini borok sana thangkhai kom hai se. Phiya ba bo khoroksa sikitto bekti hinoi, kom som sikitto ya bo, belai sikitto bekti. Borom gwnang MLA. Belai sikitto. O sikitto no nuhurwi no bororok bono vote riwi kwplai khlaikha. Je sikitto bekti no vote riwi pass khlai rohorkha hinkhe bo chini bagwi samung tangyai to si tonglak. Chini bagwi uansukyai to si tonglak hinwi no bono tini vote kwbang kwbang riwi Ambassa hai jagao bono kwplai khai rohorkha. Kwplai khai rohormani phaida tamo wngkha public ni? Mungsaya. Jemon Donsora hai jaga rogo thangwi naidi lama. Lamani busu kosto aro. Lama si kwrwi. Train lama jodi thangya hinkhe aroni bororok himwi cholinani moto emon jaga si kwrwi. Train lama tola twi. Amo watwi phaikheno lama kakhlai thango, pitch lama kwrwi, itcholing lama kwrwi, na kono, mane ekdom himnani moto ya lama. Abo hai lama, amo hai rok. Belai uanama singcha hai se, belai uanama singcha. Mungsa cheroi naijak ya bo. Mungsa cheroi naiya. Emon jaga Ambassa ni simi yango je Durga Chongmoni thangmani lama rok. Kakak mukak bike chaloknani emon lama ya abo. Gari bai thangnani emon lama ya abo. Amsuk Ambassa to Surmata o lama. Ekdom Abo simi ya, teibo public ni kwbangma nok kwrwi, nok kwbai, watwi phaikhai nok kakhlaijak, nok baijak, omo haino kwbangma, kwbangma problem, twini problem, abo hairok tongo. Aborokno bo kuno dino cherwi thangwi naimani chwng nukya kho social media ni bisingo. Tini abono borokni jolimani hinkhe nwng Facebook o phai phaiwi post swi swi nwng tamo mannai? Nwng tamo mannai? Abo ani proshno ya, public ni proshno. Nwng field o khe okhorwi samung tangmani kwrwi. Nwng khali nini mang charina naio, nini mang charina naio. Thikno nono sikito hinwi rohormani, abo da chini manthai. Nwng khoroksa sikito bekti, sikito giyani borok, nwng nono saka o rohorkha hinkhe nwng chini bagwi thangwi chirigwi kok sanai. Chini suk dukhoni jorao nono chwng gana manai hinwi bororok je khatung khaja khlai khnai pass khlai rohormani, amo da chini manthai, abo public ni sumung. Tini public abono sao, MLA Chittaranjan Debbarma tabuk o jorao Ambasa tamung tong bo, o Ambasani halchal mungsa siya, bo khali Agartala mang achukjak. Tini public abono sao. Tini amsuk bisi lai thangkha MLA wngmani. O MLA wngphuruni simi bo public, bo jonogon je bini hoite chubachu mankha, bo thang naikolmani tongkha. Abono public tabuk sungwi tongo. Facebook o phaiwi simi post khlai tongmani bai, o je nwng je party ni simi MLA wngwi thango, o party no nwng subainani jesuk chaitok phano nwng subai manglak hinwi public tabuk abono belai jolijak tonglai hai se. Bebak jolijak tonglai. O party no subainani hinwi no planning khlaiwi no borok TTAADC election ni jorao bo borok Bimal Debbarma ni bagwi camping khlaikha. Abo public ni mokolo klaijak. Public abono note khaijak bwkhao hai se. Abono jolijakmani bagwi bini o post no nugwi borok giring kajak hai se. Giring kajak. Ang saimaya ekjon sikito bekti hinkhe borok bai hamjaknani. Borok bai hamjakjaknani. Karon sikito. O sikito hinkhe se bo siya. O borom gwnang montri, Tiprasa hamkrai montri song hai ulta pulta kok sanani. Phiyaba borom gwnang MLA sir, bo nini o osikito boya. Bo khoroksa sikito bekti, sikito bekti jodi chwng kwrwi rokni problem no buji maya, sikito bekti wngwi chwng gorib rokni problem no buji maya khe chwng tamoni bagwi asawi khatung khajawi chayai nungya vote diwi kwplai khai kheno MLA swnam rohorkha. Borokni abono. Borok tabuk abo bo salai tonglaio je chwng bono MLA swnam rohorwi chini duniyani jotoni slai mistake samung tangkha. Chwng jotoni slai chaya samung tangkha. Abono public bono nugwi, bini post rokno nugwi tabuk joli laijak. Okhor nakha, okhor thangdi, MLA yakar ridi. Abo borok demand khailai tonglai. Demand khailai tonglai. Bo kaisa Tiprasani kok samani chwng nukliya hai se. Bini mokolo hinkhe jotono thokai. Bubagra jeta khlai tongmani abobo thokai. Bini mokolo. Bubagra se Tiprasa rokno thokaio, bini mokolo khe abo nugo. Tamo hinkhe o Tripura hasteni jotoni slai right person hinkhe bo khoroksano. O Tripura hasteni jotoni slai uansukmung kaham hinkhe chini borom gwnang sir MLA Chittaranjan khoroksano. Abo bo sak sak uansugwi namani. Ang simino right person. Ang simino kubui uansuknai. Ang simino kubui dophani bagwi samung tangnani hinwi uansuknai. Tei joto thokai. Bubagra, bubugru joto thokai. Bini hisabo hinkhe. Bini nojoro hinkhe. Tini o kokno salai salaiwi lamao, dukano, bazaro bini sakni kok salaimani chwng khwnao. Chwng nugo, bono jolijakmani chwng khwnao. Karon bo khoroksa attitude borok hinwi bono bo jotono jolijak bai. Are sikito hinkhe nwng nini sikitono samungo se phnangdi. Jonogonni kwcharo se thangdi. Nwng borokno se, nwng khoroksa mokol nuknai borok, tamo khlai khe tamo cha, tamo khlaiya khe tamo chaya, abo bebak saui mano. Hinkhe sikitoni abo da? samung, abo borokni question, abo ani ya. Borokni sungmung. Tini bazaro thanai, dukano thanai, rationo thangnai, bebak borokno bini sakni kok samani chwng kheno. Abar Facebook o phai phaiwi post khlai tongo, tabuk Tipraland sanliya. Tabuk development se naio. Abono borok jolijago. Nwng sanai sabo hinwi abono public sungo. Public abono sungo, nwng sanai sabo. Nwng kosi kwrwi kha, nwng hase hamjakliya, nwng o bubagrano se naislainani chengkha hinkhe, nwng o bubagrani party Tipra Motha party no se nwng swbainani bagwi nwng chaitok kha hinkhe, nwng tini aro phai phai kok sapainai nwng sabo, abo public sungo. Public sungo. Nwng kaham sadi, hamya sadi, borok nini kokno actually khwnanani muchungliya. Nini attitude no borok hamjakliya, nini ego no borok naislajak kha. Abono chwng chini mokol bwskango phang phang nugo. Borok naislajakmani. Obo ani proshno ya hai se. Obo ang naislaimani ya, ang sungmani ya abo. Obo wngkha public sungmani. Abo wngkha public salai tongmani. Abo wngkha public ni bokhorogo nono dawi chopoi borok jolijakmani kok. Obo ani Sumen Debbarmani kok ya hai se. Kok ya. Tini abono bayapsong. Chwng sikittono chwng hamjago hai se. Chwng sikittono hamjago. Phiya abo hai sikittono hinkhe chwng hamjaknani bo kirio. Simang, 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 otirikto sisugwi laio. Abo hai da hinchenai, abo hai sikittono hinkhe chwngbo kirio. Karon mungkhai sikitto kintu public ni bagwi samung tangnani phan bo bini thani tongo. Bono barja bogwi rikha public hai se hamjakgwi. Karon bo khoroksa sikitto. Bo chini bagwi samung tangnai. Phiya ba o su uansugwi khatung khaja khai chayai nungwi samung tangwi bono kwplai khai rohormani yagulo public tabuk omo hai khe chundui machai tongkha hinkhe chwng sikitto. Bai khe sikitto hinwi chwng tei poito chaui manai. Abo public. Nwng hai, ang hai borokni bukhugo, bokhorogo, jotoni bokhorogono abo hai uansugwi tongo. Uansugwi tongo. Sikitto borok se abo hai wngwi thangkha hinkhe o sikitto borok tamo wngnai? Chwng udahoron nugwi mano. O sikitto borokrokni udahoron. Ex MDC Podolochon chwngno nai naidi. Nai naidi Tiprasa Hamkrai Montri. Borokno sikitto da hinba. Borokno example. Borok bahai samung tangnai. Laphra. Kuno line kwrwi, pine kwrwi, kok samani line kwrwi, pine kwrwi. Ya, nwngle khoroksa sikitto sir hai se. Ang to nini bwskango bachanani chukya. Ang nwng bai kok sanani chukya, karon ang anpar gawar. Ani education kwrwi. Nwng khoroksa education gwnang, nwng khoroksa sikitto giyani borok. Nwng jodi abo hai wngwi tongwi, bahai mwchangnai. Ahai hinkhe ba chwng hai osikitto borok rok bai bo nwng sajaknai. Nwng sajaknai. Aphuru khai jolijaknai. Tamo hinai, "Oi cherai rok da ani kok sai tong. Tamo si borok?" Bo article ni kok sawi tong, borok sai da man. Aborok kwbangma sanai. Omono sabo sir nono, nwng khoroksa ego, attitude, sak sakno nokha nangjago sir nwng hai se. Abo ang saya, joto sao. Angbo sao. Angbo sao, bo jotono sao, nwng khoroksa attitude borok hwnwi hai se. O attitude ni bagwi no nwng tabuk abo hai wngwi tongo. Abo hai wngwi tongo. Tiprasa rokni thani tei hamjakmani manglak norok hai se. Tiprasa rok je norokno poito chamani, norokno o Tiprasa rok tei poito chaglak hai se. Tei poito chaglak. Hingkhe abono bayapsong. Chwng khoroksa khoroksa borokno chini kok sanani bagwi kuchugo rohorwi jodi chwngno dhoka rikhe chwng belai kha khamo. Chwng belai kha sao hai se. Hingkhe aboni bagwino abo hai bororokno hinkhe chwng chini o Tiprasa rokni kok sawi di hinwi rohornani abo next time bo tei chundui ta chasidi, khuksui ta khuksidi. Ta kuk sida hai se. Chwng chupchap nugo hin. Chini montri Animesh Debbarma, chini sir. Amsuk kok kwrwng, amsuk politician kwrwng. Rwngjakte, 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 last o khe bubagrano se monokna nai tong se. Bubagrano monoknani. Oh, abo hai chwng thang bai se. Je bubagra naithok khe tabui swnam bai kheno tisai tongkha, last o je khe bubagrano se monoknani bagwi atinglai tonglai. Bubagrano se borokni control o tonnani. Bubagra se borokni koktwi ma tongnai. Abo hai se wng thang se paithago khe. Hingkhe abo hai rokno belai kirima singcha hai se. Belai kirima singcha, abo hai rokno sinina nango hai se. Abo hai rokno sinina nango. Ani piya kaisa kok samani tongo, ang o jora muitu mano. Chwng school pori tongphuru. Bongnoni dara BA pass khaijak o jora o, 2011 rogo. Aphuru dara no kudi o bo MA BA pass gada hinwi. Joto sikito aswkno gada wngwi thango last o khe hinwi so. Dara beraimani bagwi bo dara no kutukmani. Tini kok nangmani hai. Joto sikito hindi, nwng joto sikito hinwi borom ridi, o sikito rokno over smart wng thango, paithago. Borokno dhoka rio. Bubagrano dhoka rio, abo hai wngwi thango. Hingkhe tei bisi kok sana thangliya bayapsong, abo hai borokno sininani chengdi hai se. Sinidi hai se. Ego, attitude, public bai connect wngbai maya hai se. Public bai connect wngnani thangkha hinkhe, nwng public ni bisingni kok nwng saimana nangnai, bujina nangnai. Bo jaga public bahai tong, tamo chai tong, tamo chaya tong. Nwng hamjakmani rikhai se nwng hamjakmani mannai. Abo se. Ang tei bisi kok sana thangliya. Kok kwbangma sajak kha, sajakmani bisingo chaya chuya sajak hinkhe norok nakarai mano. Hinkhe malainai norok bai next video o, ani channel kwtal wngwi tongkha khe subscribe ni bisingtwi norok chubai mano. Hambai.